Tigasat. Napalabas, gapu iti naibaga ni Malyong nga addaam muna nga aramid ni Ruko, nakapungtot tinaud-udi, ket jar namanen ti mangkabil iti lakay. Ngem saan met ang nagpaatiw ni Malyong? Kabayatan na, inayayo met ni anaya ni Monrey, ano kayat na ti baro, ituloy na lata ti panagadal na. Ngem nakuna ni Monrey a panunutan na pay anaimbag ti may papan iti dayta. Saan met analapdan ni Ibing tingiwat na, ket addamanen na isawang na anakakigtutan ni Monrey. Kinasarita nga rod ni Monrey ni Malyong. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasa! Anyat imbaga na aya, barok ay nawaw. Amok ka no ti agnagan iti Samuel Abaldado. Ay nawaw. Ay, nagloko day dyan nga ibingan. Labid at talaga ay nawaw. Asino day di a Samuel? Tata Malyong. Ni ka di uncle ko a Samuel, akabsat ni mamak. Ay nawaw. Ipagkatakin ni Monrey, ti maipapankin ni Sir Samuel. Tata Malyong. Monrey, ay nawaw, jay kwa. Ay, ni Panyang. Hello, ay nawaw. Hello, Malyong. Sa dino ti ayan mo? Addaak dito'y balay Panyang. Isika, ayan mo ay nawaw. Agpasentro ak no madamdama. Kat no kayat mo, umay kayo ken ni Monrey ta intay mangan iti restaurant. Ay katuan ay nawaw. O sige, tay bagak no sa dino ti pangurayak kada kayo, Malyong. Okay nga rod, Panyang. Ay nawaw. Day mo ta Panyang, saan ang mauawatan? Ay nawaw. Apay ayay ibing. No kwa, baunan nak nga umay ditaw. Madamdama, pagawidan nak manan. Diyak mo't mauawatan day diya Panyang no daduma. Ay nawaw. Agawid ka nga rod manan, ibing. Ay katun tay nawagan nakmat nga rod ni Panyang, tarumwar ka no manan. Awan ka no ti kadwa ni Sir Samuel. Mala, agan anus ka ibing. Ikan kanto iti kwarta may nawaw. Sige nga raw, mapanakaw. Diyak kumapay kaya ti agawid nga mayabto mo't ngayab ni Panyang. Ay nawaw. Ay Malyong, Ha? mapanakon kunak. Awan, sige ibing, agan anus ka. Ewan, basta parakan ka. Ay, Ay, stay, ha? parakan ni Monrey. Na? Ay, sige mapanakaw. Ay nawaw. Mapan ka nga rodan na. Nakamatider ka matlata ditan ayan tiridaw ibing. Adan nalipatam aya. Ay, awan mo't kitday. Ha? Sige nga road, mapanakaw. Na? Ingat, Malyong. Na. Ay nawaw. Una hindi dyan nga ibing. Ay nawaw. Adan ti Jaski Aklipatra. Nagkagapuan naman nga tan. Ay, di nakpay lakasarita na ita. Tumpagaw. Klipatra. Naggapuam. Nabannog ako. Ha? Gusto ko lang magpahinga. Ay, sungbatan pa iti saludsod ka. Naggapuam ko na. Asino man ang tikinasinarak mo? Asino pa ba? Di yung mga customer natin. Ano ka ba? Sigurado ka? A customer tikinasinarak mo? Oo nga, Rod. Babae, wano lalakay. Babae? Na, Ay, nako! Magsiselos ka na naman na wala sa lugar. anong wala sa lugar? Balay ikaw to'y pagnanaadam. Dakal ti pakibyangakin ka. Tamakipagnanaad ka anya. Excuse me, oy! Dahil sa akin, iso a pinapintas ni Sir Rocco itong bahay. Hindi mo bahay ito, oy! Bahay ni Sir Rocco? Bahay ko. Kaulitig niya ako. Kaanak ka. Mismo akaanak ka. Iso ano anya ti kukwana. Kukwag mo tina. Hay!
Bahala ka sa buhay mo. O sige, pagusto ko ng agilad. Ay, pagod talaga ako. Na, Mag-iilad na ako. na. Maamwa lang at madingar aramitin day ta babae. Talaga ang makaraman kanyak. Ha! Kung hindi kita mapapaklon sa magandang wagas, ha! Papaklunin kita sa pinartakan na wagas. Ha! Dagito'y ti-inorder ko akan na Monray. Tama ka pasaya at iti boses dagito'y ataraon. Agyamanak, nanapanyang. Ay nawaw! Mayat dagita. Tapasig a healthy foods. Ay, baraw, mangan kanta na mayat dagita healthy. Wan nga rod, basta ni nanapanyang timangtad iti kanak. Pasig a healthy foods ti pakpakan na kanyak. Ay nawaw! Nadungo ngamin ni Panyang Baraw. Mala, mangantayon. Ay na, di mo pa'y lamabalin ti uminom iti nalami isa. Wan na, merwamak matan alokwarm tin inumak. Mala, mangantayo nga rodan anay, narugya ko. Ay, mabisin tayo na inawhaw. Anaya, siguro, mabalin kong ti agsubling ag trabaho ijay bar. Ngamin, mayatan ti boses ko. Kuna ti doktor mo, saan pa'y laeng, taamangan numabagnat ka. Anaya, Pag ginanaang pa'y anaimbag ti boses mo, okay? kailiw ko ti agkantamanan. Anaya, kaya't dakpay nga ta ti sigud abos ko ijay bar. Wan, di ka madanagan. Makauray day tamon re. Di mo pa'y laaboswan ti boses mo, wan? Tanggadam anaimbag. Sige no kasta tibilin mo. Natulnugak mo takanayon kan ka, Anaya. Agyamanak mo re. Ay nawaw! Sinong batan ni Apo Diyos ti kararag tayo mo ni Re? Barok, ay na, rimwarmot laangan ti boses mo. Ay nawaw! Wan, tatamalyong. Iso na lang takas la nagbaliw matan ti boses ko. Ay nawaw! Isa na bahalin Di uray anya pa ya boses ti Romual. Tinapatag, adan boses mo, Monre. Ay nawaw! Tatamalyong. Okay. Pinadas mo ang tinagkanta, Monre. Wan, tatamalyong. Ngam apay nga tajak matan makatrimulo anaimbag. Ha? Tremolaw? Di ka di panagalualon ti boses mo ti kayat mo asawan? Wan, tatamalyong. Ay, nawaw. Let me try! Ganyan. Kasday? Gagangay na la siguro, Monray. Angam siya nabalain. Bye-bye amon day ta tremolaw. Tinapatag, adan boses mo. Saan ka nakaslagar arasahas lang agsasaw? I know, I said that I was living. Ay nawaw nga! Dakal ti karbengak iti dayja a kwarta roko. Iso apang nga asim, tadi naksitaran akasta. Nangaramatam nga rod iti kwarta, Ariela. Kasapulan ka di talaga nga ipakaamok amin nga ramidakan ka. Tanya nga rod ti kayat mo. Ha, Ag kanya-kanyatan. ha, Nagbalbaliw ka nga minan, Ariela. Saan ka matasigod akasta? napudot ti ulok. Manipod nagsugal ka, nagbalbaliw kan. Saan ka pa yun na matatao dito'y mansyon? Oh, At tinaksaya kwarta ta, Ariela. No nagsasaro nun ti panakaabak mo, isardeng mo ti agsugal. pakaragsakak ti aramidak roko. Iso adi naklapdan, kan maysa, kwartak ti isugsugal ko. Kwarta ta, Ariela. No agsasaw ka, kaslawa na pulos ti share ko iti kwarta nga ornong ta.
Ha, Saan nga amin na kwarta takat agap-gapo iti negosyo na panawan day dilawis ito? talagamat akasta. Saan aya? Ti kunam. Ngam tapno ibagakken ka, Ariela. At damot ti diskartek iti kwarta adi mo amo. Anya. Anya ti kayat mo asawen. At nakadijak amo nga aramidam. Isublikken ka ti saludsod mo itay kanyak, Ariela. Kasapulan ka di nga ipakaamok amin nga aramidakken ka. Anya. Kasta ti kayat mo, saan ka di? Rumwarak! Sige! Tarumwarak mo't ngarot! Ha! Syakat ti padpadasen nan. Mami, ada ka di problema? Dayjay man aroko. Oh, apay. Nagapa kayo ka ni Mang Rocco? Ha! Ti kayat na. Jak pakibyangan ti anyaman ngar aramidan na. Ha! No kasta ti kayat na. Sige! I will do all my likes and he will do also what he wants to be. Ha! Mami, mabalin ka di. Di kay umaning lista seryoso ti saritaan tayo. Ha! Day tamot ti jak kayat nga ugalim, Angeli. Apay aya alaptan na kiti kayat kong aramidan. Mas mayabkas ko nga rod ti marikriknak no aging lisak. Apay ay apakibyangam amin ultimo pa naging lisko. Kababain nga rod, Mami. I don't mind no anyaman ti sawan ti tao kanyak. Ha? We have all the freedom to speak any language what we like. Mami, isardan yung ti kotse. Dumsaga kon. Oh, kunak man no sumurot ka iti papanak. Saanan? Mapanaklangan iti balay ti gayam ko. Okay, it's up to you. Kwartak man, Mami. Oh, basta agsao kamat, Angeli. Kwarta lati bagbagam. Di kay agdanag. Tano bumaknangak. Agbayad akto, Mami. Ha. Ano sampay laeng ti maited ko? Tani, adda pangaramatak iti kwarta. Kasano nga rod, panyang, ay nawaw. Numapalin, jak kayat ti agilimod kin ni Monray. Dayjay tumot nga iwing. Naigalis man ti dilanan. Naibaga na ti may papankin ni Sir Samuel. Nagdamdamag ni Monray kanyak, panyang, ay nawaw. Ala, tinasayaat. Ikuyog tanto ni Monre itayan ni Sir Samuel. Sige, panyang. Sa bagay, mapagtalkan ni Monray, panyang. Manong palbilin dayjay, mabilin tiyaw awir kaway, nawaw. Wen, amok dayta, malyong. Ang bilinum tupay dayjay nga ibing tanan na dan natingiwat na. Kaslan na lustre da tornilyo no da dumay, nawaw. O sige, kasaritak to, malyong. Madam Mariela, mabalin ti agswel daw, ay nawaw. Awan cash ko ita. Ay nawaw, manuabulanan akas tati bagbagayo, madam. Kaano nga nagsweldoak, Madam Mariela, ay nawaw. Niroko ti pangibagaam. Ay nawaw. Pasensya ka pay laeng. Tani, ado ti paggasto sa kita. Ala. Panawan nak dito yan. Niroko pay laeng ti mangted iti sweldom, malyong. Ni Ariela ti pangibagam iti sweldom, malyaw. Ay nawaw, pagbalinendak mat aragaday. Numapanak kin ni Madam Mariela, baonen nakin ka. Ita, baonen nakmat kin kwa na. Asino aya talaga ti asit gakada kayaw, rukaw. Ni nga rod, Ariela. Ay nawaw, hapay aya arigatin nyo nga itid ti sweldaw, kat nagbasit lang aruday na Basta ni Ariela ti pangalami ti sweldom. Na, rukaw! Ay, ruko talaga na ita, rukaw. Ay, bagkalaksan ay, pagkawan nakapaw. Ay, nawaw. Diyak mo taramida ka.
No arigan, baryada lang ti swildok ni taoy. Ang hindi da pa'y maitid Mike. Ay, nawaw. Inak man la agbuyan iti telebisyon. Agsikawilak nga agbuya iti tibay. Tangay kanayon ama dildil iti swildaw. Agtrabaho ang mata, no kay kayat ka. Tapno quits ay nawhaw. Ala, sumrakan, Monrey. Anya ti aramidan tayo dito eh. Nanapanyang. Ha? Ni Uncle Samuel? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Tigasa. Tigasat. Napalabas, nagdamag ni Monrey kini Malyong, itinaibaga ni Ibing kenkwana, maipapan kini Samuel. Saan anasungbatan ti lakay ti saludsod ti baro, taapag iso asimangpet ni Panyang. Inyo man nga rod ni Malyong kini Panyang, ti maipapan iti saludsod ni Monrey. Ket nakuna ti baket nga ikuyog nanto ni Monrey, amapan iti balay nga ayan ni Samuel. Iti sabali a banger, kanayon met ti panagsubang Daruko ken Ariela, maipapan iti kwarta. Ket nakunada pa'y anasaysaya at lakanon no agkanya-kanyadan iti kwarta. Inkuyog nga rod ni Panyang ni Monrey iti ayan ti uliteg na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Tigasa. Anya ti aramidan tayo dito eh. Nanapanyang. Ha? Ni Uncle Samuel? Ala, umasidag tayo iti ayan na, Barok. Nanapanyang. Apay nga adda dito ni Uncle ko Samuel. Wen, ngamin, awan ti sabali ang mga sikaso kenkwana. Isu nga inyag mi ditoy. Uncle? Ha? Anya ka no, nana? Diyak maawatan. Kwa, imbalikas na tinagan mo. Monrey, kunana. Ha? Ha? Kumusta ka kano, kunana? Nasayat mutlata, Uncle Samuel. Ay, agmano ak gayam, Uncle. Makabalikas met gayam basitan ni Uncle ko, nana. Wen, kandak kailan tinagbaliwan ti bagina. Saan akas idi at dapay la iji mansyon anak kaidalaeng iti kama na. Wan nga rod, nana. Kan, limok magpayan. Wen, Barok. Ay, sapay la kumaa. Tagtultulo yan ti panagimbag ni uncle mo, Barok. Mala, kasarsaritan pa'y laeng ni uncle mo, Samuel, ha? Inak mangisagana iti kanan tayo, Barok. Nanapanyang, apay asan ani mama ti mga sikaso kini Uncle Samuel. Di na ngamin masango, Barok. Kabsat ni mamak ni Uncle ko. Iso kumaat ti mga sikaso. Saan mo mat nga asawa? Wenno kabagyan. Ngam apay asikat ti mga asikaso ken kuana. Wen, takayat ko atulungan ni uncle mo, Barok. Makumikum unay ni mamam. Sa bagay, kaslawan ngamin pakibiyangan ni mama, kadagiti kabagyan na. Sakto pa'y nga anak na, sana pagan ano, pinapanaw nakpaijay mansyon.
Iso nga giyaman na kada kayo nanapan niyang. Tada kayo amang tultulong kada kami. Nakasingsingpet kayo unay. Awan anyaman na barok. Basit la aba nagdayta. Di kayo madanagan nanapan niyang. Diyak to ibagbaga kada mama. Nga da dito ni Uncle ko Samuel. Promise nana. Basta noan niya tibilin datatang ka na napanyangkan ka mo, Ray. Tung palam latdanuan. Una anaya. Promise. Diyak ibagbagay ti oray asino ti may papankin ni Uncle ko Samuel. Wan, tapara mo't lang ang itisiguridad ni Uncle mo ti kasdingar aramidan danana panyang. Nakasingsingpet ni Nana Panyang, anaya. Siguro, nukasken kwa na ti kinasingpet ni Mamak. Naragrag sa kakpay kuma. Malagip ko kit di manon ni Papak. Kailiw kun ti arakop na. Idi si bibiyag pay ni Papa. Kanayon nak nga rakupan. Kanayon nak nga istoryaan. Kanayon nak apagkantaan idi. Pagkantaan nak. Intun kuhan. Palpalakpakan nak. Ni Papak ti number 1 fan ko. Anaya. Monre. Pinanawan nakmat ngaminan. Ala, sa nabali tadaak dito amang ipatpatagkan ka, Monre. Siya, ni tatang, kanina na panyang. Adu kami amang ipatpatagkan ka. Thank you talaga kini Lord. Taimpaay na kayo kanyak. Kamrunaan kan ka, anaya. Sikat inakariknak itinakpaydo maapamatag. Thank you for loving me, anaya. And please, promise not to leave me. I promise, Monre. Mamanjilay, tangay awan da Madam Ariela ken Rokaw. Si kanti pagpakadaak ay nawaw. Papanamanan, awan ti maibaon dito yung mansyon. Agbakasyonak payla ang Ay, mamanjilay. bakasyon ka la, bakasyon. Ay, Amo mat ngawan ka relyebom ababaunan. ay, Panaw ka pala, panaw? ay nawaw. Agsubli ak tumot laang. No itid yun ti swildok, Ma'am Angeli, ay nawaw. Isu nga ron niyag trabaho ak tapno adda kwartak, ngam di yumot itidan ti swildok. Ay, diya ka maw, no kaano ngagswildo ak ay nawaw. Saan asyak ti pangibagam iti dayta? Taawan pakibiyangak dita. Ay, kat maibagalang matama manjili ay nawaw. Ay kwa, pakibagayon tokin ni Madam Ariela tagbakasyonak pailaan. Tiksan naktulaan no addan swildok, tagsubli adagaw siya ay nawaw. Di ka pumanaw, takasaritak ni Mami. Kasaritan pa nga muna mamanjili. Awagan dagtaw no kasanaw. Anya? Sige mamanjili mapanakon. Ulitek, no addan tayo swildok. Just call me and I will come as soon as possible. Nawaw. Nasaya at mat no pimanawen dayjay amalyong. Anya? Nga Mami, asino nga iti maibaon dito yung mansyon no awanan ti babaonan tayo? Ado, ti mabalin amaala dita. Mami, Talaga nga inggagarak ti sana pa nagsweldo ni Malyong. Tapno mapilitanen apumanaw diti mansyon. kaano nga rod ang mga ala kayo iti kasukat na, Mami? Ni amigak. Excuse me, iha. Sungbatak di iti awag ko. Hello, amiga. Why did you call? Pasuron at talaga ti kastoy. Awanan ti maibaon dito yung mansyon. Sapay syakla ang ti mabatbati dito. Ay, makapasuron at talaga.
Super busy ni Mami Angeli. Iso nga ultimo babawnan kat dinan masango nga si Kaswen. Makapasuron ti kasto abiyag. May santi ayan ti atensyon ni mami. Iti sugalan latan ti ayan ti imatang na. Yung di ka matanakan. Sakti makaamong agsapol iti babaunan tayo, Angeli. Ha? Iso relax. Di ka nagaborito, okay? Sakti makaamo. Agsapol ak iti babaunan para ken ka, Angeli. Di mon ibaybayag. Ta sa anak nga agbyag no awan ti babaunan, Mang Rocco. Ano? Titira ako sa mansyon ninyo sa Rocco? Juan Cleopatra, mayat ka. Ay, oo, Ay, gustong-gusto ko, sa Rocco. Ay, makauma ang tumira dito sa bundok. Root kan kay kayo lamang, at saka hayop ti makitkitak dito. At saka, isang unggoy. Unggoy? Oo! Totoo naman. Parang unggoy si Baliko. Malaala. Huston, Cleopatra. Mga namangag na ka ni ulitag ko. Ala, agsagana ka nga rod. Tagasaritak ni ulitag ko. Ngamne, kadag ito'y pailang agnait ka iti mansyon ha. Kabayatan ti panagsapsapol mi iti babaunan. Sigapay lati agpaay kas babaunan iti mansyon. Ano? Babaunan? Wen, di kagdanag tatulungan ka kadag iti trabaho. Awan pa'y nga minti kasukat dagiti pimanaw a babaunan mi. Iso asikapay laeng. Dayta akat no, okay lang kan ka, Cleopatra. Sige ipagpagapukan ka sa Rocco. Apay nga ipanaw mo ni Cleopatra. Kanakan. Asino nga yan, tikad-kadwak ditan. Ang sublin tomat lang ditoy, na makasapol kami ni babaunan, ulitag. Ay, sumurot akmit Ulitag, no pumanaw ka ditoy. Asino nga iti mga sikaso kadag iti mula? Ay, madanagan kanakan. Ang mga no asawaan da ni Cleopatra ijay syudad. Di ka madanagan ulit agbalik ko. Tabantayak ni Cleopatra. Ay, sigurado ka. Bantaya man na imbag kanakan. Ay, di mo itulok ngagpaaram iti sa balay. Para kanyak lang ni Cleopatra kanakan. Wen, danag mo na ya. Ay, wanak nga may ni Cleopatra. Iso nga isublim tumit lang. Matungpal, ulitag. Tatang, saan kayo ngaminan nga agsubli ijay mansyon? Talaga adya ko nagsubli ijay no di da ititiswil daw kay nawaw. Uray itid dati sweldoyo, saan kayo nga agsubli ijay? Pangaasiyo, tatang. Ay nawaw. Agina na kayo kit din. Dito'y kayo latan balay. Tapno adakad kadwa ni Monray dito'y. Ay, sabagay. Awan mo't kit din tirasyon nagtrabaho ak ijay. Tawan mo't tentaw awer ko ijay mansyon. Iso na lang ay nawaw. Tanya, tatang. Ay nawaw. No pumanaw ak ijay mansyon, sigurado asahan ako na makasubli ijay. Anya pa'y lang amin tisublian nyo ijay, tatang. Ay, nawaw. Kasi nagsubli ni Monri ijay. Di jakon makadwa. Tatang, pinapanaw dan ni Monray ijay mansyon. Imposible ang mapasamak ti bagbagayo. Saan dan apagan ano ni Monray ijay mansyon? Agtali na eden dito'y balay. Sa bagay mo't kay di ay nawaw. Mala. Ay nawaw. Alaag pa ati saan da nga ito da sweldo kiti sok magbamano a bulat. Saanen, taamangan no pagsasawan da kayo laeng. Mabalin ko ida nga idaraw may tikas dyan nga. Ay natatang saanen. Taamangan no nakarkaro ariribok ti mapasamak. Ay nawaw. Sige. Inakto nga rod agpakadaan na imbag
Ken alag dagiti kagawa kiti mansion. Sige, da kayo ti makaamo tatang. Kasari tayo itinasaya at ti amo yo. Tapno maawatan da kayo. Angeli, iso ni Cleopatra. Iso pa lang di kadwa tayo dito yung mansyon. Cleopatra, iso ni Angeli. Suman ko. Hello, ma'am? Naimbag nga oras mo? Anya mo ti tsura da ito ababain? Naka-miniskirt kan nag-atidog dagiti kukuna? Nagpuskol pa ti make-up na? Amo ka din ni mami ti may papan iti daytoy? Diyak pa'y nakasarita ni Mami. Takanayon mo't nga awan dito yung mansyon. Ibagampay nga mo na ka ni mami ti may papan iti daytoy. Tapanag ko nak, saan akayat ni mami ti naarjod a babaunan? Hindi yata ako gusto ng syuman mo, Sir Rocco. Ay, masakit ang tingin niya sa akin. Pasensya mo ni Angeli, Cleopatra. Talaga kas di ti kinatao na. Ay, naku! Ang mga nagkontra kami. Hindi yata ako makapagbayag ditoy, Sir Rocco. Hoy! Aldawan! Awan pa'y tinaluto! Look at am daytoy! Cleopatra! Ano ka ba naman, Ma'am Angeli? Disturbo ka, hindi pa naturog. Naglaing ka? Umun-una pa'y ang makariing ti amom ngamsi ka? Ay, pasensya ka na, Ma'am. Napuyata na kasi. Awan pa'y la tinaluto ang makan? Aldawan? Ginagkababaunan? Ay, oo na! Nalabas ka naman! Huwag mo naman akong bugkawan, ah! Oo na! Magluto na ako! Ha? Nagbayag matan ti mangilukat iti gate. Hoy! Lokatan nyo ti gate! Angeli! Rocco! Nagginag... Ha? Sino dayta a babae? O sige, ipasok mo na ang kotse mo, madam. Ha? Sino ka? Anya ti mapasamak iti dayta aguntaway. Gagayem, diyo liwana dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. Ti Kasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz ken iti direksyon ni Isagani Yalong Buliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ti Kasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.